Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Allahumma shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Du'a nèka èdhâbuwâghi Qur'an atas lisanna Nabi Musa alaihi salam. Karena bâkto kènè' beliau adhâ'âr mardhek aja. Jadi diselametè dâri pegghellâ Fir'aun. Dan beliau andi' penyakit, ca'na Indonesia pelo, lho. Apa, ta' patè bisa dhâbu lancar, guys. Lè pelat ca'na, napa, pokokna cè' langkan mardhek, kan, bâdâ ta' saè. Alhamdulillah, tarik bi' Allah, cabut, pas yafqahu qawli, paham. Kaulâ termasuk orèng sè ghi' kènè' nèka dhâbuna, "Bâ'na ta' mon thaliqul lisan, tapè mangkèn kaulâ tokang pidato." Kaulâ ta' nyaman nèka, karena kaulâ bânnè kaya YouTube. Nèka sabâ' YouTube, kaulâ ta' andi' akun YouTube sama sekali, ta' andi'. Dhâddhi, apa-apa sè bâdâ YouTube, sè bâdâ dhin kaulâ. Orèng, la kala ta' ngapa, kor èdhâtengngaghi kadâ', tako' pastè kalèro. Teppa'. Sè kaulâ hormatè para kèyaè, para alim. Kaulâ ta' matora ulama, karena ulama nèka berrâ'. Jama'an lafat alimun, pon Alfiyah kassa, "Wa li karimin wa bakhilin fu'ala ka ghairi madhuha qad ju'ila," gitu. Jadi, mangkana mon koca' al-allamah kadhâ' ghunong, istilah kè seppo dâri Jhâbâ'ân gitu. Jadi, ghunong aja rajan. Alimun nèka syadidul ilmi. Syadidul alim. Dhâddhi, jama'an ulama. Lah, ya, kadhâbuna apa kaulâ? Seandainya engko' bân bâ'na ya, ya, po' ka Imam Ghazali, sè ngarang kitab Bidayatul Hidayah nèka, maka jhuwâ andi' madrasah nyamana Nidhamiyah. Engko' bân bâ'na jelas ta' kèra maso' madrasah jiyâ. Karena madrasah nèka speknya tinggi sekali. Mangkèn nèka mon dhâddhi kèyaè ghâmpang, alim ghâmpang. Berarti alimun nèka malarat. Lebbi-lebbi salèrana sè molja tuan rumah Kèyaè Haji Nawawi, kaulâ tapangghi partama kalèna, kaulâ la terro onènga sè koca' mattowana Tad Juri, Tad Muhajir karena apa? Kaulâ la tapangghi. Pas jhughân dâ' ka Kèyaè Haji Muhammad Romli Fakhri. Nèka pengurus NU. Abângan ngoca' takbir kaulâ tako'. Pas Lurah Haji Zainal, terus jhughân Kèyaè Ali Mufi. Tentu saja, nèka nè, alè' kaulâ, Sayyidul Ah, Kèyaè Haji Muhammad Isbat bin Abdul Qadir Al-Karim, Ibnul Karim, bân sadhâjâ para kèyaè ka'dinto. Kèyaè Mas'udi, pas bâdâ nèka Ustaz Syafi'i, Robert Lee, Robert Lee nèka artèna Robertal. Èngghun ghâbâyna Robert Lee, artis bân sè asalawat poso'an bân kèyaè nèka. Sowarana saè nèka sè koca', "Idza wusila amru li ghairi ahlihi fantadhiru sa'ah." Empa kaulâ sè asalawat kan budhu dhâggi'. Sareng jhughân ka tuan juri, kaulâ sebenarnya berharap suatu saat besok kaulâ entar kantos slameddhân juri di DPR pusat sebenarnya. Kor bhâghus ka ommat bân bhâghus ka sakanca'an è Ka'bah. Mon bhâghus pola bisa, sè dhâddhiyâ sè malarat. Mon bhâghus nèka ghâmpang sè dhâddhi, sè dhâddhiyâ sè malarat. Karena Dhâbuna Sayyid Muhammad Amin Qutbi napa, "Ra'aitun nasa qad malu ila man indahum malu, wa man la indahu malu fa anhun nasu qad malu." Pokokna tella' manossa rè malu, entar, condhung, ila man indahu malu, mon andi' pèssè, mon ta' andi' pèssè, fa anhun nas, maka buru manossa. "Ra'aitun nasa qad dhahabu ila man indahum dhahabu, wa man la indahu dhahabu fa anhun nasu qad dhahabu." "Ra'aitun nasa munfadda ila man indahum fiddah, wa man la indahu fiddah fa anhun nasu munfadda." Hadza kama qala asy-syekh. La, kaulâ bingung. Nèka kaulâ ngarep kan marè nèka bâdâ semacam pertanyaan. Kaulâ palèng lebur sè ngajhâk pertanyaan. Kaulâ mangkèn setengah pensiun pon dâlâ pidato, males kaulâ pidato. Mon nèka apa kaulâ senneng. Karena lebur pertanyaan nèka. Qad izdada ilman. Ada. Kaulâ mator nèka saos. Sebagai orèng sè èajhâri tata krama bi' rèng towa, kaulâ mènta sapora karena dâteng nèka cè' lambâddhâ. Cuman sebelum sampèyan ngritik kaulâ, Sampèyan ambu introspeksi. Romana Tajuri nèka bânnè neng kottha. Ghi' bânnya' hambatna molaè ghellâ' kassa. Bayangkan ghulâ ajhâlân nèka dâri Pelenga'an, ka Toampar, ka Omben. Wah, ka'anto, sar bungka' kassa, nebbhu kawal, mon ta' èkawal cekka' kassa. Wah, dâpa' ka'anto, masya Allah, ya salam. Ghulâ, wah, onèng, al-a'rabu asyaddu kufran wa nifaqa. Orèng A'rabi nèka manglo jhâ' pangèn asyaddu kufran wa nifaqa. Rèng Arab, nèka Arab kan A'rabi jhâ' jhâu nèka kassa. Rèng Madhurâ jhâu nèka, nèka kan Bangladesh nèka. Bangkalan desa. Koca' Bangkalan kota, ghulâ lècèk. Ifkun kabir. Dhâddhi sebelum nyella'aghi ghulâ, seppo orèng ghellâ', sala'aghi sampèyan kaadâ'. Lah, masalahna kita, ra. Lè' sampèyan nèka kan molaè lambâ' odi' pon. Ana ma' lorong pagghun rosak. Ijâ bupatina, iyâ ta' ngurus bupati ghulâ. Sampèyan neng-neng narèma bhâghus, narèma nètthok nèka lebbi lem setuju nèka. Ghulâ saporana, ghulâ setuju tradisi Madhurâ nèka. Ghulâ berapa kali noro' molodhân, noro' tahlilan, ghulâ hak setuju. Kèng ghulâ ta' setuju mon tradisi budhu, tradisi mèskèn ètoro'. Mon sè rèng kanto nèka ghi' soghi, ter-pènter, pagghun ta' kèra bângal ta' ngaspal bupati. Karna sampèyan narèma, karna nèka ètoro' terros nèka, ta' kèra lambâ neng-neng. Ghi terros sampon, terrossaghi bi' pon. Padahal neng hadis, "Ihris ala ma yanfa'uk, ajil wa la ta'jaz, ajil wa la ta'jaz." Aw kama qol. Ambu ambisi sè bhâghus. Ambisi sè bhâghus. Dhâddhi kènto. Terros, nèka Ikaba, ada pengurus dilantik. Mungkin ghi, sampèyan nèka nyangka Ikaba nèka padâ bân ikatan alumni pondhuk-pondhuk laèn. Nèka orèng sè ta' paham tabâtân. Mangkèn nèka taon 2021 nèka ghulâ aghâbây kalender tabâtân. Kalender nèka spesial banget. Bâdâ kata-kata ghulâ neng andhâ' kassa. Napa èssèna? Kèca'aghi ta' lo' kalowar, kasokan, bellè ta' kasokan sè bellè. Sè juwâl. Sè kèra ontong nèka. Memang lakar bhuto bellè ta' bhuto pon, sè jâghi polaghâ. Nèka èssèna persembahan untuk para ustad tabâtâ. Bâdâ fotona Ki Abdul Muhni teppa'na ghi' ngodâ, bâdâ fotona Ustad Syafi'i ghi' ngodâ, fotona Ki Yasin Suruji ghi' ngodâ, fotona Ustad Zuhud Abdullah ghi' ngodâ, bânnya' kassa. Pasal ustad sè mangkènan. Dhuk-pondhuk nèka biyasana ghun enga' keluarga dâlem tok. Padahal tabâtâ nèka ta' kèra-kèra mangkèn mosobung beliau-beliau nèka. Pondok yang besar lah pondok yang menghargai jasa pahlawannya. Dan bagi saya, tabâtâ, mereka pahlawan. Bagaimana kita melupakan mereka? Jhâ' sampèyan ngajhi kitab Ilyas lambâ' Jurumiyah. Kaulâ bahkan ngajhi nèka lambâ' ghi' kitab Taufik. Maso' polè Tad Baidi almarhum, Tad Aji, mangkèn sèdhâ jhughân. Bânnya' sèdhâ. Di situ mestinya kita nèka introspeksi bahwa kassa ghuru. Mon sampèyan akan noro' dhâbu Sayyidina Ali, "Ana abdu man 'allamani harfan, in sya'a ba'a, in sya'a a'taqa," bân sapadhâna, ghi' nèka jhughân ghuru. Walaupun tentu saja mereka nèka ta' ngarep nèka, kaulâ yakin. Dhâddhi, kènto. Lah, tabâtâ nèka, mangkèn Ikaba alhamdulillah teppa'na cè' bânnya'an. Kèca'aghi nèka bâdâ Ikaba anyar polè, nyamana Ikaba, kamma ta' ghellâ' ta'? Jrengngè' Torjun, bâdâ Ikaba Omben, nèka sampè' Rampènang, Ikaba aktif, Robatal aktif, Kobâna nèka karena narkoba al-aktif, alhamdulillah. Bânnya' sè atobhât amponan. Serius nèka kaulâ. Tanpa, nèka bâdâ Tad Anwari di pengurus pusat nèka, kaulâ ta' maghi mènta pèssè ka na'-kana'. Pèssè nèka hanya boleh èpènta manabi untuk hal makan saja. Sampèyan nangghâ' Ikaba, onjhâng è kèyaè dâri tabâtâ bân bhirâ lè-alè nèka. Ta' Madhurâna bhâi ghi. Napa'a bhâi sè bâdâ dhâ'âr bi' kaulâ, sareng alè' nèka. Sampèyan andi' ko' pèndhâng, ko' pèndhâng pakalowar. Malah mangkèn bânnya' peraturan ta' ollè mewah ghâllu nèka cè' mewah kan, sekaligus molod nèka ta' napa sih. Ollè Tajuri nèka kan acara DPR. Nambu perhatian ka sakanja'an. Lah terros sampèyan onèng bhunten bahwa kaulâ nèka siap napa polè sampèyan. Makanya ta' Madhurâ nèka, sampèyan ta' osa nyabis pèssè, ta' napa. Sè pentèng akompol, sè pentèng ngajhi. Karena kaulâ nèka termasuk orèng sè mèkkèr malolo. Mon dhâbuna sè nyaman kassa. Wa qila hadza min Ibni Abbas radhiyallahu anhuma, wa qila hadza min Abi Hanifah radhiyallahu anhu. Napa? "Niltu hadza bilisanin sa'ul wa qalbin aqul." Tapè ko' idhâ nèka mon ta' teppa' ngangghuy sampèyan cangkolang ka kèyaèna. Bânnya' orèng tabhâlâ cara ghârâ-ghârâ nèka. Cerewet nèka bâdâ tempat. Kaulâ nèka termasuk kèyaè sè segghut èsala paham bân santrè. Gara-gara kaulâ ghu' Prabowo. Apa kaulâ koca' kampret? Dhâddhi kaulâ andi' gelar, mangkèn anyar polè nèka, padâ bi' Oscar, Kadal Gurun, Kadrun. Sampèyan kan ta' onèng napa tojjhuwânna kaulâ. Kaulâ nèka orèng sè menghargai betul proses. Kaulâ enga' ka dhâbuna nèka nè, sè koca' Kè Ahmad Mahfud nè. Apa bhâi mon ikhlas Allah samporna. Ikhlas. Alhamdulillah, kaulâ kala. Bân kaulâ move on. Bângè orèng nyang oca', tanya'aghi ghâllu, napa tojjhuwânna? Napa tojjhuwânna? Kaulâ menghargai proses. Proses nèka penting sekali. Proses èawali kalabân niat sè bhâghus, proses hasèl nèka Allah kabbhi. Nèka, ngghi. Kaulâ termasuk kèyaè sè lebur memberdayakan santrè, bânnè memanfaatkan santrè. Kaulâ pèssèna nèka Tad Anwari, Tad Rubu'i, dâ' remma carana mangkèn è Ka'bah nè sè masogi anggotana. Tentu saja kaulâ terro bân bhirâ nèka sogi, tapè kaulâ ta' terro sogi lèbât santrè. Santrè sogi lèbât kaulâ. Dâgghi' dhâddhi sogi, apa ghuna berri'â kita? Nèka dhâddhi sogi nèka dâri bâbâ kaadâ' pas ka attas. Anèka mon pas katowan juri dhâddhi DPR, kaulâ mator, jhâ' sombhâng dâ' bâtang pon. Parèksanè. Sombhâng saos Kè Romli. Sombhâng saos sama Kè Mas'udi. Sombhâng saos Kè Dul Muhni. Bâgiyân tokoh-tokoh dâ' bâtang nèka parajâ, dâgghi' dâ' bâtang rajâ jhughân. Apa napa nèka kadhâbuna Kè Mahfud? Bâdâ Kè Suratmo orèng Proppo nèka, ollè bantuan dâri pamarènta. Wah, Kè Mahfud adhâbu, "La kala, Mo, kor sè rocè." Mon bâ'en, Mo, tadâ' sè nyombhângnga, mon engko' bânnya' sè nyombhângnga. Itu bâtes nèka. Alhamdulillah, sampè' mangkèn ta' bâ-tamba bângonna. Ta' masalah. Kaulâ ta' masalah andi' anu bâ'-jhubâ' ta' masalah. Sè penting ustad kaulâ theng-ghântheng. Komastaz nèka 100% dhin kopergu, koperasi guru. Bânnè dhin pondhuk, guys. Kaulâ bângonna mangkèn repot, nèka repot. Semuanya nèka karena apa? Kaulâ ta' terro andi' bângonan bhâghus. Kaulâ terro andi' ustad sè bhâghus, santrè sè bhâghus. Mangkèn nèka alhamdulillah. Kèyaè nè ta' lora wi lebbi, kèyaè. Nèka mangkèn multitalenta. Luar biasa. Ra-lora mangkèn, kèyaè mangkèn nèka multitalenta, masya Allah, sukses sebagai manusia. Santrè nenten. Torè, nah. Mangkèn kaulâ kèra bâdâ Tegerjet, bâdâ pondhuk, kèra kaulâ dukanè polè bân kèyaè laèn. Napa dukanè? Bâdâ pondhuk andi' BMT. Bâdâ debt collector. Tokang taghi sar-pasar sè bâdâ padâ bi' bank. Abârâ kan kalakowanna bank. Nèka kan mabudhu pèssè. Nèka èkalako, kèyaè. Kan nèser jing-bâjing, bânnè lako napa? Tim pilkada, tim sukses, kèyaè jhughân. Tano pèssè, kèyaè jhughân. Malah kadhâng sè bânnè bupatina, ghi calon bupatina ghi jhughân padâ toko. È Madhurâ nèka mangkèn bânnya' calon-calon bupati kèyaè nèka mangkèn pas entar ka dhisaan nyabis ka santrèna. Kan terbalik alam nèka, Pak. Kabbhi sè èkalako, bahkan mangkèn nèka sampè' Tad Syafi'i ta' nemmo kalakowan nèka, karena gambus sè èkala' kèyaè kèya. Kan bânnya' orkes-orkes syar'i nèka mangkèn nè. Iyâ, mon sampèyan lakana shalawat ongghu lebur dâ' Kanjeng Nabi, ma' bu-tabbun, Pak, tangannya di atas, kan cangkolang. Kita lakon apa jing-bâjing nèka kira-kira? Sè multitalenta itu mestinya santrinya. Kèyaè ta' usah wet-towet nèka. Masyarakat la perhatian ka kita. Cara memberdayakan nèka sè repot. Angkana, nèka lho, penyakit orèng pondhuk nèka naif. Penyakit mahasiswa arogan, pèkkèranna terlalu aromasa abâ' nèka bhender. Santrè nèka naif. Pernah sakalèyan nèka kaulâ ollè isu nèka, parcajâ bi' santrè nèka. Cè' Kè Hamid Tebetang pernah sakalèyan dhimèn nompa' mobil Kijang ngabbher dâri Sampang ka Mekkasar. Karena banjir neng Torjun nèka, abâ'na ngabbher, jân. Ta' ngèddhing aèng bân kassa'. Dâpa' kaadâ'. Kebetulan kaulâ salah satu penompangnga. Bân ta' ngabbher abâ'na. È Torjun nèka bâdâ orèng pèlak pas ètoduwi jhâlân sè lobâng sè ka'emma, akhèrra dâpa' kaadâ' abâ'. Santrè parcajâ bhâi. Bhunten ta' saghânèka kèya, nak. Sehebat-hebatnya kita, nambu tawadhu. Secita-citanya kita ka ghuru, onèng okoranna. Kaulâ setuju bân sepakat bân Lè' Isbor Kibur bahwa bhunten nèka ghilâ hokom akli nèka. Nèka mutaharrik, dinamis. Kaulâ ta' pernah ngajhâri sampèyan lebur ka kaulâ. Ter ta' pernah. Mon pernah, ter sapora. Ri'-bâri' nèka bâdâ tatobâ'i ketua IKABA nèka amit ka kaulâ. Bâdâ na'-kana' ter IKABA, è Kedungdung nèka. Matèna orèng. Gara-gara ngoca'è kaulâ Facebook. Biyasa kaulâ ngoca'è Facebook nèka. Kaulâ ngoca', "Kabâlâ salam dâri kaulâ, ta' ampon." Kaulâ ta' ngajhâri orèng nèka lebur ka tauhid. Kaulâ ngajhâri orèng nèka lebur ka Allah, bi' ka Rasulullah. Dhâddhi kèyaèna cè' baperan. Ri'-bâri' kaulâ èntarè orèng nèka alumni pondhuk laèn, mènta sapora karna ngoca'è dâbâta neng WA. Sapora bi', jhâ' olangè polè, ampon. Bâdâ polè ngoca'è Facebook, sampè' na'-kana' Malaysia nèka, bâdâ ketua IKABA Malaysia nèka hadir, salam nyaman. Nèka sampè' cendhek bi' na'-kana'. Kaulâ ghighir, cè' cendhek toro' dina. Tako' èpatè'è orèng, na'-kana' itu bânnya' mosona. Mon èpatè'è orèng, dâbâta sè todhu. Kaulâ ta' patè kenceng. Anapa? Karna mon ghuru ngoca'è kaulâ, toro' na. Apa serius nèka? Na'-kana' IKABA dhibi' nèka, alumni-alumni nèka, bânnya' sala paham kaulâ. Ta' paham napa karep kaulâ. Akhèrra kadhi ta' saè. Kaulâ nyepora bhâi. Santai saos. Apa napa? Nèser, kassa. Wah, kejjhâ' ghighir, kejjhâ' ghighir, wah, nèka masyarakat itu. Kaulâ termasuk orèng sè cè' lebur kata-kata nèka, efektif, efisien. Lah, dakwah nèka palèng bhuto nèka. Contoh, bâdâ Kè Bakir, Abdul Hamid Bakir. Nèka Kèyaè Banyuanyar, Kèyaè Dâbâta jhughân, Kèyaè pottrana Kè Majid, emba kaulâ. Beliau nèka dhimèn ngalè dâ' Kalibaru. Abâdhi pondhuk Kalibaru. Kalibaru nèka minal ma'lum, èkasè bânnya' jing-bâjing sè ko-angko. Sobung Kèyaè Madhurâ sè pernah è Kalibaru lebbi 2 bulân. Ketika Kè Bakir nèka maso' dâ' kassa, bâjingan nèka la ngoca', "Ah, rè Kèyaè Madhurâ polè, palèng sabulân la ngalto." Ta' onèng sè adhebbhi nèka panglima. Panglima perang sabilillah. Astar ka'dinto pas ollè 2 arè, èghâdhâriyâ bân jing-bâjing kassa, pas aghâbây acara rèmo, pocè' rajâna, kènna' bân ronggeng napa kassa. Napa nyamana? Gandrung, gandrung. Rajâ acarana. Rabu Kè Bakir. Duka. Bhâjing-bhâjing la arè nèko. Patèna marèng jârèya. Duka napa sè duka? Mon aghâbây acara, onjhâng kaulâ. Torè kaulâ sè nabbhu'na. Ètabbhuwi bi' Kè Bakir. Pas ngoca' bhâjingan mon rèya kèya ongghu. Lah pas ambu nèka. Nèka napa? Karna dhâbuna ghuru kaulâ, Pak Abdul Mu'min, napa? Bâ'ân ollè ghighir ka santrèna, mon la bâ'ân bisa ngala' atèna santrèna. Kaulâ alhamdulillah, ta' binè', kaulâ maambu kanca dâbâta nèka narkoba bânnya', sè maksiat bânnya', tanpa èsoro bi'. Mon la empèyan la nyekka' ka atèna orèng, ta' osa pakè sorban sampèyan, toro' bi' orèng. Saporana sabu sorban. Bânnè ghulâ, no, bhunten, bhunten. Nèka, bhunten. Bânnè, bânnè, nèka conto tok. Mon empèyan nèka lakar bisa ngala' atèna orèng, ta' rèpot, kan. Bagaimana ra Siti Aisyah nèka pas duka gara-gara orèng ngoca' Nabi Yusuf, Nabi Yusuf, napa? Jhâ' sakèng mereka tao tang lakè, makè ka atèna ketthok. Kasella, "Wa qatta'na aydiyahunna," kasella. "Wa qatta'na qulubahunna." Ta' tarèma, kasella. Sakèng alakar lebur ka Rasulullah. Ah, kan sakènto. Oke. Terros. Dhâddhi pemberdayaan ka'ènto bânnya' macemma. Sekali lagi kaulâ mator. Kadhâng-kadhâng kaulâ nèka saporana kaulâ bânnè kèyaè sè biyasa ngapallaghi. Dhâddhi ngapidato kassa padâ bi' abal, la sanemmona. Karena mon ngapallaghi nèka kadhâng pas kenceng semangatnya nèka mempertahankan. Bânnya' lho kèyaè-kèyaè Madhurâ ka'ènto pidato nèka semangatnya mempertahankan. Bagus semangatnya, mempertahankan masyarakat pagghun saè, mempertahankan akhlak sè bagus, mempertahankan enga' ka ghuru bân sapadâna, tapi sekaligus juga mempertahankan masyarakat pagghun miskin, mempertahankan lorong pagghun rosak, mempertahankan aèng ta' lem nemmo. Mempertahankan itu bukan seperti itu. Di situ dipertahankan monggo, tapi tingkatkan yang lain juga. Orèng-orèng liberal nèka ngoca', Rasulullah itu kan dia pluralis. Nèka amma sè pluralis. Rasulullah neng Madinah ka'ènto lakar apolong bân rèng Yahudi, Nasrani, sempat apolong, tapi bân akhèr ta' pernah ambu bân Rasulullah èajhâk Islam. Akhirnya sukses kan Rasulullah kan? Ketika akhirnya yang terjadi kemudian haram nèka, haram kaangghuy orèng non-muslim. Kaulâ ngoca' kafir tako' ta' ollè. Ya, mangkèn kan macem-macem. Dhâddhi, ada dakwah terros nèka ta' bu-ambu. Al-Islam ya'lu wa la yu'la alaih. Islam nèka ta' kèra tadâ' sampè' akhir zaman. Kèng kaulâ ngutip perkataanna Kiai Haji Ahmad Dahlan, ada jaminan Islam selalu ada di muka bumi ini. Yang tidak ada jaminan Islam selalu ada di Indonesia. Sampèyan yakin Islam pagghun bâdâ neng kanto? Pagghun ra, Islam karena apa? Islam ra, maca syahadat, èngghi, dâlemma. Islam ra, kalakowanna, lha nèka masalah. Sampèyan bi' kaulâ nèka bân arè ngalèbâti napa nyamana? Fase-fase sè tanpa kita sadari, aobâ terus-terus. Lambâ' bâdâ peneliti nyamana Suster, sapa nyamana, jur, Suster Kerembek, nèka peneliti pesantren, mengatakan begini, sebenarnya pesantren itu salaf nèka, itu berubah. Cuman saking halusnya perubahan itu, sehingga orang-orang tidak paham pesantren berubah. Mangkèn nèka terbalik. Melarat menemukan pesantren yang tidak berubah nèka. Paradoks. Ngajhâri tasawuf, tapè andi' BMT. Ngala' ka Jakarta dana, apa nyamana? LPDP. 6% bungana. Èjhuwâl ka orèng 24% bungana. Dâri mana nèka? Anèka mon tasawuf kasala rajâ. Ta' kan bânnya' mungkin orèng-orèng pesantren, tad-ustad nèka andi' proyek. Mungkin mon ghenna, ta' ghenna, ya. Lah, nèka napa kata paradok nèka? Imtihan, saporana, nèka ngreskes kopèng kaulâ, kèng nampu kaulâ mator. Anapa? Kawâjibhân kaulâ mator. Ngajhâri na'-kana' nèka kabhâghusân. Yahrumu ikhtilat, al-ikhtilat bainan nisa war rijal. Selama sataon èajhâri nèka neng madrasah. Dhâggi' dâlla imtihan, pas apolong lakè' binè', kèyaèna sè nyoro. Dâremma nèka jânaka. È Sumenep nèka, manabi ta' sobung jhârân kenca'an bânnè imtihan. Kaulâ atanya, bârâmpa jhârân kenca' ghânèka? 2 juta sèwana, ra. Kèyaèna satengnga juta, torè naka. Kamma bhâghus orèng kaulâ nèka sè ngajhi bân jhârân kasem. Tong-ètong kabhâghusân jhârân rè kaulâ nèka rajâ andi'-andi' tèmbhâng kaulâ. You know? Torè naka. Kita banyak salah berpikir. Kadang-kadang kèyaèna kan sangat, sangat lagi husnudzon banget lagi. Bârâmma sampèyan terro kabbhi dhâddhi kèyaè, amin. Dhâddhi orèng alim, amin. Soghi, amin. Santrèna 1000, bhâdhân 12.000. 1000 bhâi santrèna, 1000 bhâi. Pas dhâddhi kèyaè kabbhi. Lah, mesti mondhuk sè. Mon pas orèng kokop nèka sè mondhuk bhâdhân atosan nè, pas dhâddhi kèyaè kabbhi. Nèser Kè Romli nèka, kèra-kèra maksudnya apa? Ah, possa' saèngan nèka, Pak. Torè na pèkkèr, Kang. Kada ayyakuna mustahilan. Andai pun nèka terjadi kasokan Allah, bisa. Akan lambâ' carètana, anapa sètan nèka ma' kècèk? Èsoddhu' bân Nabi Idris, ya, Bang. Anapa atanya, "Bâ' bisa Allah maso' dhunnya bhumè rè ka jhârum?" Èjâwâb, "Bisa sampè' cocok." Anapa? Bisa pakènè' otabâ jhârum apa rajâ? Sakènto. Wakilnya sakènto, ada ustaz. Na'-kana' nèka bhuto dhâddhi cem-macem. Makè la salèm alèm orèng. Ah, molè dâ' kokop. Apidato pagghun Kè Romli nè. Atahlil Kè Mas'udi pagghun nè. Saporana. Dhâddhi, beri keahlian lain. Nèser kan kita melahirkan pengangguran-pengangguran sè berkualitas nè. Ta' parcajâ, bâri' sè konè' malah sanèka. Fantasyiru fil ardi. Nèka tema pakan ngajhi mangkèn nèka. Fantasyiru fil ardi, napa? Sharing usefulness, ya. Sebbhâr nèng man-ka'emman nèka. Sampèyan ta' endâ'. Antara èbuwâng Kalimantan dâ' ka Pontianak atau dâ' Papua, ètugas ka Jhâbâ, mèla stres rèng towana. Adhu, ghulâ sampèyan nèka mabâsar. Kaulâ mangkèn nèka betul-betul stres ngadhebbhi kabâdâ'ân mangkèn nèka. Bâdâ sè rabu, nèka bâdâ sè pro kontra sapadâna. Kaulâ hanya mikir sèttong hal saja. Rèng-rèng non-Islam nèka ta' la ghellâ' mangkèn. Torèna sadar, ka. Dâ' ghunana, seandainya kita kompak, napa bisa aè? Kaulâ tegas ngoca' nèka, kaulâ ango'ana moso Dajjal. Kor kompak kita. Itu bakal moso Iblis kita kompak. Musuh terbesar kita, yuk kita sendiri. Noro' karor, bânnè karar. Bayangkan, kaulâ embu' rèng Bhângkalan. Ghuru kaulâ rèng Bhângkalan jhughân. Èsoro atokar bi' rèng Bhângkalan. Dâ' remma carana sè atokar? Èlmo padâ sèttong dârâ. Sè ngajhi jhughân samè nèka torèna, ka. Napa ontongnga? Sampèyan terlalu banyak buang waktu untuk nikah. Hal-hal ta' penting nih. Enten ta' kaulâ ta' pegghel, nèka biyasa nèka. Emang penekanannya lebih nih. Sudah waktunya kita bangkit, ya. Serius, sudah waktunya kita bangkit. Sampèyan mon atanya kaulâ mangkèn, sampèyan ma' noro' pilkada Sumenep, ra? Pilkada Jember kaulâ noro'. Kaulâ noro' mosona sè mèra. Kaulâ noro'. Anapa? Kaulâ andi' ghuru bânnya'. Bâdâ ghuru kaulâ nyamana Kè Dhofir Arab almarhum. Almaghfur lahu. Sèttong arè Kè Dhofir nèka noro' ta' èparèngè patabârân kalèbunan, kalèbunan ta' kalèrowa, kalèbunan atau bintang. Sala sè kalèbunan soghi mennang. Ta' kasokan. Kaulâ atanya dâ' Kè Dhofir. Apa nama ta' noro' kalèbunan cè' saè? Tako' ra kaulâ ra. Tako' sè adzan nèka kèyaè, sè akomat ustad, sè ngèyamè bhâjingan. Nèka cerdas. Dâlem nèka artèna. Can kaulâ mantep tegghu' bi' engko', engko' ta' noro' kalèbunan. Ollè sabulân Kè Dhofir engko' kalèbunan polè, è Bujur Tengnga. Bâktona marè carok. Sè tegghu' kala. Mèskèn kala. Ajunan sabulân dhi' bâri' adhâbu, sobung kalèbunan. Mangkèn ma' negghu'. Napa dhâbuna? Nèka orèng bhâkal kala, ra. Mon kala acarok. Mon kaulâ sè negghu', kaulâ sè kala, kaulâ sè todus, orèng ta' acarok. Sampèyan kan ta' onèng, tanya ka roma. Sè husnudzon sampèyan. Kaulâ nèka lebbi onèng, insyaallah, napa sampèyan. Kadhâng-kadhâng na'-kana' kaulâ aghellâ' kadhâng, Ra Tohir dipengaruhi nèka, Ra Tohir nèka sè ma' ghellâ' bi' Tad Juri, ya, manabi paham, ya, Ki? Kaulâ pènterran bi' Juri, serius nèka, Pak. Nèka makè S2, kaulâ ta' andi' gelar S2, tapè mon adebat siap. Entar serius, kadhâng-kadhâng bânnya' sering itu, tanya ghâllu. Ketika kaulâ tanya'aghi, "Ka'emma bhâghus ra FPI bân NU?" Jawab kaulâ, "Ukurannya bânnè nèka, Mas. Ukurannya nèka Allah bi' Rasul. Jhâ' fanatik sèttong bhârâng. Man mata 'alal asabiyyah mata mautal jahiliyah." Jhâ' fanatik. Kata-kata jhâ' fanatik. Fanatik ka Allah bi' Rasul, titik nèka tok. Sampèyan mon matè nèka ta' kèra tanya'aghi, partai napa sampèyan? Karena jelas, asa kaulâ andi' kètab nyamana Al-Ibriz. Mon sampèyan terro onènga, sighat asli Su'al Munkar wa Nakir bis Suryani fi hadzal kitab maujud. Orèng karo mama sampèyan. Ah, lanjut nèka. Intina bhâsa Arab napa? Man rabbuka, wa man nabiyyuka, wa ma imamuka, wa ma qiblatuka nèka. Nèka kèng bhâsa Suryani. Terros apa lagi? Otomatis. Sobung, wa ma, napa nyamana partai bhâsa Arab nèka? Wa ma jam'iyatuka, sobung. Wa ma thariqatuka, sobung. Thariqah sè mangkèn sè bânnya' èlangkona karè thariqah. Abâ' lambâ' nèka bâdâ santrè Hamid ka abâ', abdhina nyo'on idin tara dâ' ka Camplong noro' thariqah. Bukan ya, thariqahna bâ'na sè ngajhi. Thariqahna sampèyan nèka napa? Ngghi salam cokop sampèyan, thariqah nèka pon. Ta' sabâdâ nyaman. Ngghi sè gayana sampèyan kadhâng. Kaulâ andi' na'-kana' na' buwâ nèka. Ollè sabulân satengnga maso' jemaah tabligh. Nèka kan celleng duwâ'. Tanya kaulâ, "Ma' la celleng, Bu, andi' bâri' bhunten?" Abdhina todus, ra, sè laèn celleng kabbhi. Dhâddhi, asojud ka, napa nyamana, semmèn, pas nèka aku, kaulâ. Oh, iyâ. Iyâ. Kèyaèna sampèyan Abdul Hamid nèka, Ki, kol 2 malem nèka molar jâgâ. Asa tahajjud asa. Pakè napa? Lama' tebbel asa. Ta' peddheng sakalè. Kaulâ mator. Apa nama subuh lampet, ta? Teppo' terro alem. Apa kaulâ nèka molar. Dhing shalawat nangès, kèng ghun bhidhâna shalawat dhing pè-seppèn. Sampèyan mon neng jam'iyah jam shalawat, wah, nangès dah, torèna. Mon lakar khoso', jhâ' nangès bânnya' orèng, ka, Tuan. Sampèyan nèka padâ bân orèng Indonesiaan. Maso' got di presiden. Lah, ma' tepuk tangan apa? Ajâgâ jalan raya, wali kota terbaik. Pèkkèrna, Sayyidina Umar nèka blusukan jhughân, tapè tanpa bâdâ kamera. Ma' bisa orèng sè menghadirkan bupati, napa bupati blusukan, gubernur blusukan. Dâri kamma sè jhânjhiyân bi' wartawan. Torè nangghuy, ka. Orèng kadhâng sampèyan nèka can Gus Ipul, la pidato è dâlem santrè, paham, paham, percaya, percaya. Sampèyan gampang tipuannya memang. Santrè gampang ètipu. È roma kaulâ nèka bâdâ santrè dâri Jember, nondhu' sa. Tengnga jhâlân kan nondhu' nèka. Tanya'aghi kaulâ, nondhu', èngghi. Panèka idaman nèka mon ka kèyaè-kèyaè sè berpikir biasa. Aku la bhunten. Orèng kèra nèka nè ghâmpang dâlâna biasa. Santrè binè' nè, sè tako' ka kèyaè, nèka ghâmpang pacaranna. Ghâmpang èco-koco. Gara-gara nèka nè ra-ora bânnya' sè lap-helap. Lap-mahèlap maksudnya. Anapa? Nèka bânnè ta'dhim, tako'. Mon ta'dhim nèka, sè ko'-tako'en ta' menghilangkan daya kritis kita. Onèng, kan? Terus, bhunten, ta' nyo'on pangapora, abdhina kèng ta' ollè, kan? Nèka ta'dhim. Bânnya' conto nèka. Imam Malik bân Imam Syafi'i. Imam Syafi'i, Imam Ibnu Hambal. Ta' padâ ta' napa. Kèng tadâ' istilah arasanna nèka. Tadâ' istilah ngoca' tadâ'. Karena mereka ikhtilaf fima yajuz al-ikhtilaf fihi. Bân ikhtilaf mereka nèka bit takrim wa ta'dhim wa tauqir. Jhâng kata pendidikan karena nèka sè bangsa Islam. Empen maèn sepak bola sao. Coba ola tè TV kassa. Ronaldo nyo'on pangapora, lè, nyothok wasit sanèka kartu. Wasit nèka perwakilan Tuhan neng lapangan. Empen la nyala wasit aja ya hukum. Wah, kèyaè mangoca'-ngoca'. Kamma pèkkèrna. Ampon la kritis ta' napa, kèng bâdâ takramana. Mator, nah, pateppa'. Ketua IKB mangkèn Ustaz Ruba'i Soleh nèka luar biasa. Serius soleh ongghu. Kassa pernah aghâbây onjhângan, onjhângan akho, anu, imtihan, dhin dhibi'. Kaulâ sè aberri' bâkto. Kaulâ ta' hadir, kaloppaè. Romana ma' semma' palappa. Ta' maènga, ta' SMS, tadâ' remma. Kaulâ manglo, "Tad, kaulâ terro entara, Tad. Sampèyan soro kaulâ endâ' malolo." Anapa ta' SMS? Napa jâwâbbhâ? "Ka'dinto kepentingan abdhina pribadi, Kèyaè. Bânnè IKB. Tako' abdhina SMS." Nè, ketua sampèyan mangkèn. Ta' mènta'an obâng, ta' dâ' remma. Sè mobil sè obâ bâghânteng ngredit nèka. Bhunten ta' mènta obâng, karena ngredit polana sè APV lambâ' nèka mogok malolo. Sakalèyan mogok neng daerah Wonokromo jâ' terros. Akhirnya mellèyaghi kredit. Nèka bân bulân la bâdâ sao, sampè' na'-kana' IKB nèka bânnya' nyombhâng, ada bâdâ grup neng WA sè sombhângan untuk mobil nèka. Tapè kaulâ malah senneng karena nèka. Tapè bhunten nèka karena pondhuk miskin. Parcajâ, nah. Kèng kaulâ ngoca' ka sampèyan, "Khairul buyut baitul harair." Saghus-bhâghussa roma, roma rèng mardhika. Tad Juri nèka biasana mon abhânta cè'-kecca'an. Tinggal polong mattowana ta' kecca' sakalè ghellâ'. Serius, kaulâ nèka bisa mengklaim tebhâten nèka ta' andi' otang. Partai kamma sè ngakowa. Gerindra, rè'-bârèng kaulâ telpon Pak Muzani. "Nah, jadi penasehat DPP ya, Ra?" Kaulâ jawab, "Saya nggak tarik masuk partai, Pak." Gelora, kaulâ bânnè Gelora. Anak buah kaulâ bânnya' masuk Gelora, karena mereka butuh partai. Itu aja. Partai ini kan tak lebih dari kendaraan. Kendaraan yang dipakai untuk nèka. Ta' osa bântani bânnè, nah. Partai Islam mangkèn nèka ronta' karon kadhâng. Kaulâ ta' fanatik ghânèka. Kaulâ ta' maso' partai. Anak buah kaulâ, iyâ, atorè. Karena memang kita butuh keberagaman kemampuan nèka. Ta' nèng anu nèka. Islam nèka maso' ka WC nèka èator, nah, polè politik. Sampèyan onèng, Snouck Hurgronje kassa' andi' pemikiran sè luar biasa sampè' bisa makala orèng Aceh. 25 taon lebbi, lho, perang Aceh nèka. 30 lebbi malah, ta' pernah kala. Kala gara-gara nèka. Napa kesimpulannya? Biarkan Islam itu kalau hanya secara simbol dan perayaan. Tapi kalau sudah masuk ke politik dan pemerintahan, buang secepatnya. Èpatè'è Kèyaè Aceh nèka, hulubalang, sabâ' bungle-bungle but èpaodi'. Islam èparajâ neng masjid, neng napa. Tapè kèyaèna èpatè'è. Substansi Islam tadâ'. Lah, mangkèn itu juga. Pas ta' èkosana, mangkana politik nèka, ngèrèng nah dhâbuna Kèyaè Haji Sahal Mahfud kassa'. Maapa la apa? Sampèyan onèng, kaulâ andi' seluruh koleksi kètab Kèyaè Haji Hasyim Asy'ari. Kaulâ termasuk penggemar berat. Salah sèttong kètab panèka adhâbu napa? Beliau duka pas adhâbu aghâbây kètab sanèka anè. Ada pada panèka. Èssèna napa? Duka polana bânnya' dhuk-pondhuk madrasah aghâbây molod ta' ghenna. Dolal. Napa? Bâdâ penca'an, lakè' binè' apolong, musik bi-lebbiyân, mon sapadâna duka. Kaulâ andi' kètab. Sè bhâghus nèka molodhân napa? Carèta'aghi riwayat Rasul. Pas bâdâ dhâ'âr ghi' sakonè', pas mola ka terpaksa pakai musik sè sopan, sè patot, yaliqu bihi. Bâdâ nèka, nèka muttafaq. Lah, Sahal Mahfud nèka adhâbu sakènto. Kalau pesantren ikut politik, cari yang high politik. As-siyasah Al-ulya. Bânnè siyasah sufla. Bânnè low politik. Politik sè tingkat tinggi. Napa politik untuk kemajuan Islam? Aku sè jelas visina. Bânnè politik sè ghun praktis, ghun nyarè jabatan nèka tok. Kaulâ calon bupati mampu, kaulâ mennang. Kèng jhâ' èngghi. Bânnè kennengnga kaulâ. Na'-kana' mahasiswa adhâbâ kadhâng ngritik kaulâ, sampèyan ghun adhâbu tok, ra. Ngèrèng abângon. Abângon apa kaadâ'? Mon kaulâ èkritik polana ta' abângon ghâlâdhâk, berarti sè ngritik ta' ghenna, nè. Mon pas kaulâ andi' ghâlâdhâk, berarti andi' proyek, dong. Pembangunan mental torè. Ta' osa nyamaè. Ta' osa revolusi mental, ta' osa revolusi akhlak, ta' osa nyamaè. Mon la obâdhi bi ibda' min nafsik. Kèng masalana mangkèn nèka, mampukah kita? Bisa enten sampèyan nèka mewarnai Bhângkalan nèka lebih bagus? Ampon, bânnè masalah obâng nèka. Obâng nèka penting, tapè sè lebih penting bâdâ lebih bi' obâng. Kaulâ rugi sanapa ketika aboikot produk Prancis? Kaulâ penggemar fanatik Aqua. Oh, bânnya' masalah rugi sara. Tapè tolès bi' kaulâ, ada sesuatu yang lebih berharga dari bisnis nèka. Mon Rasulullah sè koca'è napa? Ya, terkutuklah kaulâ mon ta' noro' ngoca'è kèya. Itu pun hanya nèka sè bisa kaulâ kalako. Mangkana di atas segala-galanya nèka ghun Allah bi' Rasul. Nèka tok tegghu'na marè, pon. Lah nèka Ahlussunnah Sunnah wal Jamaah sè teppa'. Rasulullah, Allah, sahabat ghânèka. Terros sapa kè embel-embel nyama bân sapa? Nèka belum tentu. Oke. Terakhir, marè nèka èyatorè tanya. Yang kaulâ jhâ' kemmè ghâllu marè. Jeddhing apa dua? Cemma'. Jadi terakhir nèka, bapaknya du'ana. Kaulâ nèka cè' parcajâna barokah. Wallahi. Barokah nèka bâdâ. Kèng mon empèyan parcajâ barokah, empèyan nambu parcajâ dhârâka. Empèyan onèng konsep è hadis ta? "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min salasin." Empèyan parcajâ ghânèka, empèyan nambu parcajâ bahwa sè èkoca' nèka bâdâ kabhâlikanna. Kenapa pertama? Apa? Amalin apa namanya? Apa hadis kassa? Amal jariyah kassa? Shadaqatin jariyatin, terus ilmin yuntafa'u bihi, waladin sholih yad'u lahu. Coba, balik. Mon illa min salasin nèka, sè pertama shadaqatin jariyatin. Sè pas mangkèn terjemah dengan bebas, amal masjid. Sehingga ketika bâdâ orèng lèbât ka masjid, "Amal, amal, amal, amal." Kaulâ tegghâ tombuk. Dâri roma kaulâ ka Antoni makè 100 amal bâdâ. Bân kassa, ta' osa nyarè basul masail ka amma, semma' ka haram. Karena dus no dus sih. Sè kedua, aganggu oto-oto rè. Mon fatwa-fatwa kassa, kèra nèka, pon. Pas masjid tè biyasana ciri khasnya sama. Ghântheng masjid tè kosong essèna, jeddhing ta' patè saè. Bânnya' sè najis. Nèka dhâbuna si Mas Ari, "Wa min asratis sa'ah yatabahha fil masajid." Bânnè kosongaghi masjid. Mon empèyan parcajâ sedekah jariyah, empèyan jhughân nambu parcajâ maksiat jariyah. Maksiat sè ajhâlân. Empèyan ngajhâri na'-kana' la'-dâla'. Pas katagihan na'-kana' nèka, pas terros nèka terros, empèyan dhusa sampè' sabila bhâi. Ta' dâgghâ nèka ambu bân korban-korbanna. Hah. Waladin shalih yad'u lahu, waladin talih lam yad'u lah, sami jhughân sampèyan mèlo kèya. Mon parcajâ barokah, parcajâ dhâlâka. Laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Kèng barokah nèka napa kaadâ'? Bâdâ ketua IKB Bandung nèka, nyama Nur Hawi, ajhuwâl soto nèka. Tanya'aghi bi' kaulâ, "Bân bârâmpa ollè ontong per soto?" 5.000, ra. Adhu, sè andi' pèssè satengnga juta, bân nambu pajhât 100 soto, lho. Lawan pangajiân sakalèyan. Pas ajâwâb, "Kaulâ alhamdulillah, la ghi' ollè barokah." "Barokah sapa?" "Barokah ajunan." "Kenapa?" "Abdhina ollè ajhuwâlân neng dealer Toyota neng daerah Pasteur, ra. Nèka malarat sè ajhuwâl ghânèka, ra. Gratis, ra. È adâ'na dealer rajâ, ra. Kaulâ ollè ngala' aèng dâri anu, ra. Nèka barokah, ra. Kaulâ pènta sèwa ollè nyabâ' korsè barokah, ra." Kaulâ pas ajâwâb, "Mon barokah rè ajhuwâl soto, ko' ta' endâ', ra." Paham maksud kaulâ? Dhâggi' mèn salah paham polè, mèn salah paham. Pèkkèran kaulâ nèka asline ya sami saos, cuma kadhâng bahasa, kadhâng ghus-baha'an nèka. Sè maksud kaulâ ta' endâ' barokah napa? Ma' nèka lècèk nèka. Ma' onèng jhâ' soto nèka barokah. Barokah nèka molaè kaulâ ghi' kènè' sampè' mangkèn, ghuru ta' obâ. Khairun ilahiyyun, kabhâghusân sè bhângsa Allah. Tapè ma' èjhuwâl barokah nèka, ma' dhâgghâ komoditas. Barokah mineral water, è Jember bâdâ. Kadhâng dhu-pondhu' nèng andi' toko nyamana harga murah, barokah melimpah. Sè aberri'? Torè tanya, sè aberri'? Ta' jâwâb, kan? Di antarana ca'na kaulâ sabâb anapa orèng mangkèn ta' patè bisa umroh dâri Indonesia nèka, èngghi ghârâ-ghârâ pètè umroh nèka jhuwâl barokah. Abu'-rebbhu' umrohan, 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 abu'-rebbhu' ngobâlâ nèka, kami melayani Anda, padahal ka sè ngarep ontong. Sudah, lakowè saja nèka bisnis. Nèka lebbi barokah ètèmbhâng sè ngako barokah. Dhâddhi, konsep nèka mèn anu kadâ', khairun ilahiyun. Bânnya' ulama, kadhâng-kadhâng satu sisi sih. Bâdâ Gus Ba adhâbu, "Iyâ, mon ta' ètarè jhân sara." Bâdâ kèyaè laèn adhâbu, "Iyâ, palèng jhâ' la dâ' iyâ tok la." Warga Umar Roqi, "Roko' bhâi, sojud dhâggi' ikhlas, ikhlas matammo kaulâ kèya." Èngghi, nèka jhughân pèkkèran sè samè è Madhurâ nèka. Mon semma' ka kèyaè, insyaallah ollè syafaat. Walaupun syafaat nèka ghuru Rasulullah. Mon semma' kèyaè mungkin èsapora dhusa, èngghi. Sè semma' ampèyan ka kèyaè, semma' ka orèng wali, mon lako maksiat pagghun, hayhata, hayhata. At-taubah wajib, wa tarkud dzunub aujab. Sè wajib ta' lako dhusa. Tobat wajib, wajibân polè ta' lako dhusa. Ampèyan semma' ka kèyaè, ma'lè semma' ka Allah. Tapè mè' lako maksiat nyakè' Allah. Paradoks. Kamma sè mandiyâ. Adhing kèra mangkèn tetepan laèn nèka, akhèrra pas entar ka roma kabbhi. Napa sè pènta dalail? Dalail sampèyan nèka bhârengngè bi' amal sampèyan. Dhâbuna Kè Ali Masyhuri napa? Èlmona orèng ta' dâpa' ka atè, dâpa' ka cèthak ketthok. Nèka mon dhâbuna terakhir pangotip kaulâ, dhâbuna sè nyamana Abu Hanifah, "Paalem bâ'na pabhâghus. Mon alem metthok, sètan aleman bi' bâ'na." Apa sètan nèng alem, lho? Sètan Gus Baha, asal tafsir pènter, lho. Sètan kaulâ ghi' padâ onèng bal-balan. Saèngghâ kan sètan nèka jhughân mengikuti. Èparèng bi' Allah ka sè solak. Mangkana mon lakar sè terro salamet dâri sètan, abâli ka sè andi' sètan, sèra Allah. Usikum wa nafsi bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Nyuwun pangampura, kurang lebbina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.